bakunzi bahoraho Life Rwanda inshuti zacu tubashimiye ko mukurikira ibiganiro byacu nk'ibisanzwe tugiye kubabwira ku buzima bwiza muri kumwe na muganga Diedone. Uyu munsi tugiye kubabwira ku nyunganiramirire yitwa omega 3 omega 6 binyuze mu cyo bita deep sea fish oil. Ni ubwoko bwa supplement cyangwa inyunganiramirire zikorwa mu mafi yo mu nyanja zikonja, akaba ari ingenzi cyane mu gushyigikira mu gufasha imikorere y'umubiri wacu. Ikize rero ku ntungamubiri zirimo omega 3, omega 6, vitamine E, icyo bita EPA extract na DHA. Iyi rero deep sea fish irazwi cyane mu masuprema y'ingenzi, ni nziza cyane kuko ubundi ibikomoka ku mafi yo mu nyanja zikonja bifite umumaro ukomeye cyane cyane. Iyi deep sea fish ni ubwoko bwa suprema ikozwe mu mafi cyangwa inyunganiramirire ikozwe mu mafi, ikaba ikenewe by'umwihariko ku bantu benshi, ariko cyane cyane abashaka kwirinda no kubaho neza ku bijyanye n'indwara z'umutima n'indwara z'imitsi y'amaraso, ibyo twita cardiovascular and cerebrovascular disorders. Izi ndwara rero zikunze kwibasira ibijyanye n'itembera ry'amaraso n'umutima n'ubwonko, harimo nka hypertension, harimo indwara nk'izo bita arteriosclerosis cyangwa se arteriosclerosis. Ni indwara zifunga imitsi y'amaraso, amaraso ntatambuke neza, kandi ikaba nziza ku bantu bafite diabete yo mu bwoko bwa kabiri, byakongera ikaba nziza mu gufasha abantu bafite ibibazo bya rubagimpande. Indwara za arthritis nizo twakwita osteoporosis. Osteoporose ni indwara zikunze kwibasira cyane cyane abagore mu gihe cyo guca imbyaro nyuma yaho, biturutse ku kugabanuka k'ubushobozi bw'amagufa, koroha, kamungwa, bikaba byatera kubabara, kurwara za rubagimpande, kuvunika byoroshye, kubabara umugongo, kubabara mu mavi, kubabara mu ngingo. Iyi rero deep sea fish ifite intungamubiri z'ingenzi zifasha umubiri gukiza ibyo bita inflammation ziturutse kuri ubwo bwoko bwa rubagimpande, ubwo bwoko bwa arthritis, bwa osteoarthritis, rheumatoid arthritis, osteoporosis. Iyi deep sea fish ifite akamaro gakomeye. Rero ikuraho icyo bita inflammation. Inflammation ni uburyo bwo kugira ububabare, uburibwe, gushyuha, bigatera ibibazo. Abantu bafite ibibazo byo kugira kuvura kw'amaraso, akenshi bishobora kubyara ibyo bita blood clot, amathrombose, cyangwa se abantu bagira ibyo bita DVT, deep vein thrombosis. Ikaba nziza rero mu kurinda ko habaho ivura ry'amaraso rikabije. Ikindi ifasha gufungura imitsi y'amaraso. Abantu babwira ko bafite imitsi y'amaraso ifunganye, cyangwa se bigatuma bagira cholesterol nyinshi, urugimbu rwinshi mu maraso, ibinure byinshi. Iyi deep sea fish ni igisubizo cyiza. Rero ikora ibintu 8 by'ingenzi. Icya mbere ni ugufasha umutima. Mu gufasha umutima irinda uburwayi bw'indwara z'umutima. Abantu benshi basigara bagira ibyago byo kurwara hypertension n'izindi ndwara zishingiye ku muvuduko w'amaraso, indwara z'umutima n'ibindi. Gukoresha deep sea fish bifite igisubizo cyiza mu kurinda no mu guhashya ingorane zibikomokaho, kuko ifasha igaburira, isapotinga umutima, igatuma ugira ubuzima bwiza. Ikindi niko ifasha ubwonko, imikorere myiza y'ubwonko. Kera turi abana, ariko ni n'ukuri baratubwira ngo iyo umwana yariye amafi agira ubwenge. Kugira ubwenge ni ukugira ubwonko bukora neza, ni ukugira memory, ni ukugira nervous system, ni ukugira cerebral system, ubwonko bumeze neza, bufata mu mutwe, bwibuka, bukora neza. Rero iyi deep sea fish ku babyeyi mufite abana mwifuza ko bagira ubwenge, mwayinywa mutwite, mwayinywa mwotsa, mwayinywa n'ikindi gihe kugira ngo ubuzima bwanyu bube bwiza, ariko binafashe abana bari mu nda kugira ubuzima bwiza, gukura neza k'ubwonko, gukura neza kw'ibice bitandukanye by'umubiri wabo, ariko by'umwihariko ubwenge, bituma ubwonko bukura neza. Kuyinywa rero ku badamu bitegura gusama, ku badamu batwite, ku badamu bonsa, ni byiza, byongera ubwenge bw'umwana uzavuka, bigatuma kandi n'umubyeyi agira ubuzima bwiza, ndetse mu kubyara akabyara umwana ushyitse umeze neza. Ifite rero ubushobozi bwo gufasha amaso. Deep sea fish
ifite ubushobozi bukomeye bwo gufasha amaso yacu kutagira ibibazo by'uburwayi bw'amaso, myopi, perimetrophy n'izindi ndwara zirimo nka cataract, ishaza n'izindi ndwara zibasira ijisho. Deep sea fish ifite kandi ubushobozi bwo gufasha kurinda inflammation nk'uko twabivuze, cyane cyane mu guhangana no gufasha umubiri kurwanya indwara ziri chronique zirimo nka rubagimpande, arthritis, cyane cyane nk'iyo bita osteoporosis. Ni indwara mbi ijyana kukoroha kw'amagufa kumungwa cyangwa se gusaza kwayo bikoroha kuba yavunika byoroshye. Ni indwara ikunze kwibasira abadamu n'abandi bantu bashaje kuko amagufa aragangarara agatakaza icyo bita densité minérale, bityo kuvunika bikoroha. Iyi rero deep sea fish ifite akazi gakomeye ko kurinda icyo bita inflammation, ariko kandi kanafasha mu ngingo cyane cyane mu kurwanya ububabare bwo mu ngingo. Usanga abantu bafite ikibazo cyo mu ngingo nko mu mavi akamubabaza cyane, akumva arakocoka, akumva harimo umuriro, umugongo bihoraho, mu tubombompore. Izo ndwara rero akenshi zikunze no kuza rimwe na rimwe kwiyongera kw'imyaka, ku myaka 40 gusubiza hejuru, mu myaka 50-60. Gukoresha deep sea fish bishobora kubera igisubizo bikagenza gake ibyo bibazo bikunze kwibasira abantu mu zabukuru kubera kugabanuka kw'imiterere myiza yo mu ngingo, kugabanuka kw'ibijyanye n'imikorere myiza y'ingingo n'amagufa. Deep sea fish iza itanga ubushobozi ku mubiri wacu kubasha guhangana n'izo ndwara zirimo inflammatory conditions, cyane cyane indwara za rubagimpande, indwara z'uburibwe, indwara zo kugagara mu ngingo. Abantu bakuru agira gutya akumva mu ngingo hagagaye, yajya guhina akumva wapi, yahinura akumva birakomeye, yajya guhaguruka akumva birafata. Deep sea fish ifite ubushobozi bukomeye bwo gufasha kugabanya no kurinda inflammation, ubwo bubabare, uko guhinamirana. Hanyuma ikagira umumaro ukomeye cyane mu kongera kumva umuntu aguwe neza, icyo bita improve mood. Mood ni iki? Ni uko umuntu yiyumva. Mood kwa kundi wumva umeze neza cyangwa se umeze nabi. Iyi deep sea fish kubera ko ifasha ubwonko kumera neza, well being, ituma uduce tw'ubwonko dukora neza, neurons, ifasha amaso gukora neza, igafasha ingingo gukora neza, ikarinda inflammation. Ibi rero birinda ibyago byo kugira icyo bita bad mood, bituma umuntu yumva ameze neza, atekereza neza, afite ubwenge cyangwa se afite imitekerereze imeze neza. Rero deep sea fish ifite umumaro ukomeye cyane mu kongera icyo bita mood nziza. Ntabwo umuntu ajya ngo sindi muri mood. Deep sea fish ituma umuntu aba muri mood nziza. Ni igisobanuro cy'ubuzima bwiza bw'imikorere y'ubwonko. Ikindi niko ishyigikira imikorere myiza y'uruhu, ifasha uruhu kumererwa neza. Uruhu burya ni indorerwamo y'umubiri wacu. Icyo umuntu abona mu maso ku ruhu rw'umuntu gishobora kugira ubusobanuro bw'ibiri indani mu mubiri. Iyo umubiri urwaye, indani mu mubiri hari ikibazo, ibyinshi bishobora kwigaragaza ku ruhu. Rero deep sea fish kubera ko ifasha imbere mu mubiri, ifasha mu itembera ryiza ry'amaraso, igabanya urugimbu rubi mu maraso rwa bad cholesterol n'amatriglyceride, ikarinda inflammation mu mubiri wacu, ikarinda uburyo amaraso avura nabi, ikarinda ko habaho ibibumbe by'amaraso mu mitsi y'amaraso yacu, bigatuma amaraso atembera neza, kandi igafasha imitsi y'amaraso kumera neza, kugira ubuzima bwiza. Igafasha abadiabetike, igafasha abantu bafite uburwayi bwa diabete kumererwa neza, guhangana nayo, ndetse n'abafite ibibazo by'umuvuduko ukabije w'amaraso. Bityo rero bituma umuntu agaragaza n'ubuzima bwiza ku ruhu. Uruhu ruba rwiza, rukaba hydrated. Uruhu ruri hydrated ni uruhu rugaragara ko ruhehereye, rufite ububere bukwiye, rusa neza, kandi ikarinda ko uruhu rwumagara. Deep sea fish ifite imimaro myinshi ku buzima bwacu, ariko muri rusange niko ibiyigize birimo omega 3 fatty acids, ibiyigize birimo healthy cells membrane zituma amamembrane cellulaire y'umubiri wacu amera neza, ibizigize birimo ibirwanya uburibwe cyangwa se ubushyuhe bukabije mu mubiri, bituma deep sea fish iba intagereranywa mu kurinda indwara z'umutima, mu kurinda indwara za diabete, no mu gufasha ubuzima kumererwa neza. Rero muri rusange iyi ni imwe mu nyunganiramirire nziza ushobora gusanga muri Horaho Life Rwanda. Ku isi hose iri mu nyunganiramirire zifite umumaro ukomeye ku buzima bwa muntu, dore yuko ibigize nka EPA,
DHA, omega 3, omega 6, vitamin E, biri mu bintu bituma umubiri w'umuntu ukora neza. Ikurwa rero mu mafi yo mu nyanja zikonja, igafasha umubiri w'umuntu kubaka ubushobozi, kubaka imbaraga, gukora neza ku bwonko, gukora neza ku mutima n'imitsi y'amaraso n'ibindi bice bitandukanye. Ni nziza rero ku buzima bwacu. Mu gihe waba uyikeneye wayisanga mu mujyi wa Kigali kwa Rubangura, ni muri etage 3, umuryango 302. Dushobora kuyikoherereza aho waba uherereye hose mu gihe uyikeneye. Deep Sea Fish ni imwe muri product nziza zikunzwe kandi zigira umumaro, nta ngaruka mbigira ku mubiri w'umuntu. Ni nziza kuko n'umwimerere 100% kandi ifite ubuziranenge bw'ibigo mpuzamahanga birimo nka FDA, niyo bita halal. Ikaba ari nziza ku bantu bafite ikibazo cyo kurwara umutwe, abantu bafite ibibazo byo kwibagirwa, abantu bagira ibibazo bya diabete, bafite ikibazo cy'umuvuduko ukabije w'amaraso, ibibazo by'urugimbu rwinshi mu mubiri, abafite ibibazo byo mu ngingo, rubagimpande, osteoporose. Deep Sea Fish ni igisubizo ku buzima bwacu. Ni byiza kuyikoresha, ni nziza ku bana, ni nziza ku bantu bakuru, ni nziza ku bashaje, ni nziza ku babyeyi mu gihe uteganya gusama, mu gihe utwite, mu gihe wonsa. Gukoresha Deep Sea Fish ni igisubizo cyiza kuko ifasha ubwonko bw'umwana, ubuzima bwiza bwa nyina n'imikurire myiza no gutuma umubiri wacu ukora neza. Deep Sea Fish rero ni imwe mu nyunganiramirire nziza cyane. Kuyikoresha birahagije kunywa utunini 2 buri munsi, 2 buri munsi. Twabibonye ituma ubwonko bumera neza, itera kugira ubwenge ku mwana uri mu nda, ku mubyeyi umwonsa cyangwa se umutwite, yavutse yonka na nyuma. Niyo mpamvu kurya ibikomoka ku mafi ni byiza. Gukoresha Deep Sea Fish ni igitangaza, ikora ku buzima bw'ibanze bukomeye cyane mu gufasha ubuzima kumererwa neza, gufasha ubwonko, gufasha umutima, gufasha ingingo, gufasha kurinda uburibwe mu mubiri, gutuma ibice bitandukanye bikora neza, cyane cyane nk'imitsi y'amaraso, kurwanya diabete, ni indwara iri metabolic ihungabanya umubiri, igatuma umubiri wacu ukora neza. Rero ni igitangaza, ni produit nziza cyangwa se ni inyunganiramirire nziza twarekomanda abantu bafite ibyo bibazo, abafite ibibazo byo kuribwa mu ngingo, kurwara za rubagimpande, umuvuduko ukabije w'amaraso, diabete, hypertension, ibibazo by'uburibwe, ibibazo by'amaso. Amaso yacu buri ari mu bice bigaragaza ko twagize ibibazo, twashaje, twarwaye. Ni byiza kunywa Deep Sea Fish mu rwego rwo kwirinda indwara cyangwa se kubaho neza mu gihe dufite ubu burwayi butandukanye twagiye tuvuga. Rero Deep Sea Fish wayikoresha, ni nziza, igizwe n'utunini 100. Mu gihe cy'iminsi 50 ubuzima buba bwiza. Ifite imimaro 8 cyangwa se 5 yibanze: gushyigikira imikorere myiza y'umutima, kuba yarinda ibibazo by'ubwonko, gufasha amaso gukora neza, kurinda ibibazo by'ububabare nka inflammation, kurinda ibibazo byo mu ngingo, ububabare bwo mu ngingo na za rubagimpande, kumva umuntu ameze neza, no gufasha kugira uruhu rwiza. Muri rusange ifasha imbere mu mubiri bikagaragara inyuma ku mubiri. Ifasha imbere mu bwonko gukura neza ku bwonko, bigatera kugira ubwenge. Uwayinyweye bituma agira mood nziza kuko ubwonko bwe mu mubiri we haba hameze neza. Igisubizo ku buzima bwa benshi rero, Deep Sea Fish igikora ibitangaza mu gihe abantu bafite ibibazo by'uburwayi bitandukanye. Mu gihe waba uyikeneye waduhamagara kuri telefoni zacu 0788 689 cyangwa 078835 Muri Horaho Life tubifuriza ubuzima bwiza. Ubuzima bwiza nicyo gishoro. Deep Sea Fish ni imwe muri product z'ingenzi cyane ku buzima bwa muntu, dore yuko ifite imimaro ikomeye cyane nk'uko twabibabwiye: kurinda indwara z'umutima, indwara z'umuvuduko ukabije w'amaraso, indwara zibasira itembera ry'amaraso, diabete, hypertension, ndetse igafasha uruhu rwacu gusa neza. By'umwihariko ifite ubushobozi bukomeye mu gufasha kurinda ububabare bwo mu ngingo buterwa n'indwara nka osteoporose, indwara nka osteoarthritis, rheumatoid arthritis n'izindi ndwara za rubagimpande. Ikindi kandi ni kwifasha abantu bayinyweye kugira mood nziza kuko ituma ubwonko bumera neza, ikabufasha gukura ku bakiri gukura, ndetse ikaburinda indwara zirimo nk'indwara zo kwibagirwa, Alzheimer's disease, Parkinson's disease n'izindi ndwara, ndetse igatuma abantu badasaza imburagihe.
it's a brain care, ni product nziza ifasha ubuzima bwa muntu aho waba uherereye hose ku isi. Ugize amahirwe yo kubona Deep Sea Fish nkuko muri Horaho Life Rwanda ihari, ni byiza ku buzima bwacu. Turabakunda cyane, turabifuza ubuzima bwiza. Mushobora kudusura aho dukorera mu mujyi wa Kigali kwa Rubangura muri etage 3 umuryango 302, kandi nanone abantu bafite ibibazo bitandukanye dushobora kubagira inama online, dushobora kubafasha muhageze, dushobora no kubagezaho izi product mu buryo bwose bushoboka kugira ngo tugire amagara mazima. Turabakunda cyane, turabifuriza ibyiza bituruka ku Mana. Umunsi mwiza, ibihe byiza kuri mwese.